Ni sa bula vinaka tale, ni bula. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tu ga nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits. Donu vinaka. E kavi tiko ni siga Lotu levu nikua. Io. Na ika9 ni siga ni vula oqo January. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Na Thursday, Thursday nikua, Mike. O ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na VTFM Facebook Live. Donu vinaka. VTFM YouTube channel. Kei na VTFM TikTok. Double tap. O ni dua ga vei iratou na platform ya, o ni sema tiko mai kina na yakavi nikua. Dina sara. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ga mai na nomuni retio, qori mai vale. Right. Ka vakayagataka tiko na frequency qo na VTFM 92.2 FM. Ni bula, ni bula. 92.6 FM. Woo-hoo! Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na 92 FM. Io. Kei na 92.4 FM. FM. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na nomuni retio. Na vanua cava ga o toboka tiko kina na biau livaliva ni nomuni valeniwalesi na VTFM 92.2 FM. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi ni siga Lotu levu nikua. Oqo nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalobula. Au na vakabula tu mada yani vei ira na wekada era sema tiko mai na yakavi nikua. Ni bula, ni bula. Era vakauta tiko mai na nodra veinanumi ena Dredre Ga Mo Cegu chat group. Right. Bula vinaka, dou bula vinaka, Vetero Vakataletale. Bula vinaka, bula vinaka. Vetero, oi, Vereto, ni Vereto. Vereto Vakataletale. Io. Turaga ni Korovou, Navuakece, Naitasiri. Bula vinaka, bula vinaka. Sa vakaitikotiko mai Lomawai, mai Nadroga. Bula re Tovata. Isa. Sega ni dau calata vakadua na nomudou program ena veibogi. Io. Loloma tu yani vei Tau Mike vata kei Voliti. Io. Baci lasa tiko vei au na italanoa. Bula vinaka. Ni niu ka lutu mai Nasaqalau. Io. Sega ni vakanuinui vinaka tiko yani qori na italanoa beka. Io. Nodratou a laki qito na timi ni Rewa. Ena ilakolako ki Lakeba. Right. Ena yabaki ya qai lutu kina na niu qori. Sega ni lutu mai vakavuaniu. Lutu vakababa. E lutu mai vakababa. Qai cau. Ia na vua ni niu ya. Io. Sa sua oti. Alauviri. Vakabula tale vei kemuni na suka tu na cakacaka ena yakavi vinaka nikua, loma ni lori, taxi, na minibus, na motoka vakaitaukei. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Vakilai tu na draki veisau. Da rogoca tu na itukutuku ni draki ni na viavia draki vinaka ena ni mataka. Ia sa na viavia oti tale tu ga yani na draki suasua. Ia se soli tiko ga vei keda na ivakaro ni noda qaqarauni ena vuku ni draki ucauca eda donumaka tu na loma ni basi ni Nepani. Na vakabula tu yani vei kemuni kece sara na kena pasidia, vei tamadra levu Voland, na kena draiva DCs qo, basi taya vulavula, drau bula vinaka, vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleci. Bula vinaka Petaia Usa ki Lakeba, ga. Io. Qo, sema sara tiko mai Seattle, right, mai Washington. Rairai sa bogi levu tiko na vanua. Io. Mai na yasa ni vuravura ya. Mai Seattle, mai Amerika, sa vakabula tu yani. Io. Dua tale ga na gone qo, kila ni ko na toro na gone qo. Amasio. Gone mai na koro, Amasio. Tekuleka. Keirau veitalanoa sara tu ga na mataka nikua. Sema sara tu qo na veiyakavi. Right. Tukuna o koya, au se qai raica sara ga na nomudou video ni Dredre Ga Mo Cegu. E tu mai vei kere korourou. Bula vinaka kemudrau, Masio, sema sara tu qo mai na itikotiko mai Shepparton, mai Australia. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Io. Ni o baci, o sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Amasio Tekuleka. Vakanuinui vinaka tiko yani na itikotiko qori mai Shepparton. Io. Ena yakavi nikua na draiva ni taxi na LT3939 na turaga Tovata mai Oneata. Bula vinaka. O Sailosi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na loma ni nomu taxi. Ena yakavi nikua. Na vakanuinui vinaka tale tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu qo. Io. Sega ni dau calata na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Qo ga e Niusiladi, caka tu ga qo na Viliniu. Isa. E Hikurangi Croft Poles. Bula vinaka, bula vinaka. Mala ga qo vata kei Wili, keirau na gone ni Vanua Levu, Happy New Year vei kemudou, kalougata tiko na veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. O tacimu? E vei o tacimu? Mataka lailai qo na keirau soka na vakacabisi, sa kerekere o koya me sa musa cici mai koya. Cici, cici, cici. Io, nodratou. Dua na tamani Vucilevu tu i ruku ni saganomu. Se macala e cava, tukuna o koya ni mate ni nomudou kawa. Au sa dau tukuna tiko vua. Io. Me dau maroroi koya vakavinaka. Right. Mai na batabata na ka rerevaki. Dina sara. Au sa dau tukuna tiko vua, i taciqu. Io. Kua ni o expose taki iko vakalevu tiko vua na batabata. Right. Baleta na batabata, ni dau tarai kedatou na turaga. Io. Ko ga ya. Qo e vuci sara tu ga ni vakasamataka. E sini lutu. E rairai beka ni sega, sega ni vato, ni vato, sega ni vato se balavu. Na mataka lailai qo dua na isulu ni cakacaka, au sa qai raica mada me daramaka me dua na vanua vinaka ni keitou tekivu se bogibogi. Dua na vanua ni cakacaka i Viti taucoko qo. Io. Me dua me vakasulu vakatoga mai vale ni cakacaka. Vakasulu vakatoga, qai dua tu vua na tarausese lekaleka me ka lailai sara toka. E lako sara toka vata. Au tuberi koya sara ga, au tuberi koya mai tuba me tukuna, ko sa vosota toka na noqu cakacaka qo, noqu tukuna vei tua. Vosota, au sa sega ni Dredre Ga Mo Cegu na yakavi. Mo drau cakava na Dredre Ga. O keirau na gole vata tiko ena yasayasa vaka-Ra ni mataka. Au sa tukuna vua, qai valenibula, mo lai drudru, cula. Me lai cula se me lai drudru? Me lai drudru, cula tale ga. Kevaka sa na set ni mata ga, drau sa na qai vata. Kevaka sega, io, koya sa na sini lako. Kemuni sa na qai duadua ga. Tamani leqa levu. Leqa ni o sa civa lesu, sa sini sara ga ni sobu. Sa qai gole mo o nodratou na, keirau sa qai yabeni koya. O keda ni da gole lai cakacaka vei keda na turaga. Io. E rua na isulu, kevaka da sini vakabulu shirt, dua na sulu vakataga. Eda na vakatoro sese balavu. Right. Qai takini toka. Io. Io, qo. Isevu ni gauna. Isevu ni gauna. Io. Ena noda vuravura levu eda bula tu kina qo. Io. Me qo i raica vakadua noqu bula. Io. Me dua e qai tu mai vale ni cakacaka. Io. E dua na isulu vakatoga. Io. E warai ni dua na ka e daramaki tu e loma. Au sa raica mada ga nomu tabai ko tiko vua na mataka lailai. Io. Au sa vaqo, ie. Io. O taciqu qo e cava, e tiko vua na dua na soqo ni tevutevu se cava? Io. Tabi sara tu ga vua, au sa vaqo, e cava e leqa, sega, tukuna o koya, mosi ke, mosi ke, mosi ke. Tukuna mo masiriki koya, tukuna o koya sega, au na qai lai masiriki ga i vale. I taciqu, io, Demesi, kevaka o vakarorogo tale tiko mai na yakavi nikua. Right, right, right. Na veika kece sa dodonu tu vei keda. Dodonu meda na tukutuku tale ga vua na marama na watida. Dina sara mai. De so na gaunisala o butuka tiko e cala. Io, koya, koya. Yaco mai kina so na viko, so na mataqali mate vaqori. Right. E dodonu meda na dau veitalanoa. Io. Kua ni da beci ira na watida. Io, kua ni da dau beci ira na watida. Io, io, io. Tu mai na dara vanua turaga, right. Qo na ka e yaco, kevaka da na beci ira, io, ena yaco mai vei iko. Io. E so na mataqali mate vaqo. Au se qai raica tale ga vakadua na noqu bula. Io. Me dua na turaga. Io. Me gole mai dua na vale ni volavola, me mai cakacaka. Io. Me coba tu mai dua na sulu vakatoga. E warai ni dua na ka e olo tu mai. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko na Zero Bites quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale mai na yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika9 ni siga ni vula o Janueri. Toka. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko na Zero Bites quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka. Sa rairai vakarau tu beka na ivakayakavi mai vale ena yakavi vinaka nikua. Sa qai suka beka yani o Daddy. Io. Sa qai yaco beka yani vale. Rau sa veimarautaki sara vata kei tinadratou na gone. Ogogo tu mai vale kuru. Io. Na kena vakabutari na ivakayakavi. Ia, o ratou na gone, o ratou vijiviji, o ratou veimau, sa kaci tiko e nona. Io. Ei, dou tevuka na iminikana. Io. Biu yani na veleti, na tavioka, lewa. Tiko i vei na veleti. Ko dou tukuna tiko ira na gone, na gone qo. Io. E so na ra dau taro kila. Io. Era sa kila vinaka tu ga, ra qai dau vakatarotaro. Sa rauta me dau katakata o Na, na gauna ni nona vakasaqa mai valenikuro. Io. Ni sa tukuni yani me tevu na iminikana, qai tarogi tale mai vei Na. Io. E Na. Io. E lili tu vei na iminikana. Lewa, toro na veleti, biuta vua na iminikana, me sa taqe na vakayakavi. Io. Na, e tu vei na veleti. Io. So na mataqali. Mataqali taro vaya, dua na ka dau vamusi yalo sara ga, e? Ia, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gone, sa voleka tale tu ni tekivu na vuli, Mike. Io, nikua sa ika9 ni siga. Io. Ni vula o January, 27. Au sa mataka lailai nikua, au qai yadra mai na moce, au sa taroga vei tinadratou na gone. E vei na nodrau book list na gone qo, au noqu gone yalewa. Vuli tiko vei Uto. Oi. Me sa na kalasi vitu na yabaki qo. Sa dina. Vata kei noqu yaca o Junior. Yabaki sa oti form 5 tiko Suva Grammar. Yabaki qo me sa form 6. Sa dina. Totoka, totoka. Au sa tukuna, au sa curu ga mai ko na rumu na mataka lailai nikua, au sa tukuna tiko, "E, yaca, Junior." Io. Kila iko sa vo ga vei iko e rua na yabaki ni nomu vuli ena secondary school level. Io. Oi, io, iko sa na form 6 ga na yabaki qo. Yabaki ka tarava iko sa na form 7. Io. Sa oti na secondary school, iko sa gole ladeva yani na tertiary level. Right. Au sa tarogi rau vei na nodrau book list. Baleta ni se sa ra qai tiko na siga. Io. Sa totolo sara tiko. Dina sara mai, dina sara. Na nodrau book list e tiko vei nodrau na. Right. Sa kauta mai nodrau na mai koronivuli, au tarogi nodrau na. E vei nodrau book list na gauna qo, me sa tekivu vuli nodrau yani vuli. Tukuna sara mai nodrau na. Wele, io, keimami waraka tiko na $200. Oi, se bera tiko mai? Se bera tiko mai na $200. Io, $200 ga cava taro tacimu? Au sega ni macala vei au. Dua na gone tamata vakarerevaki qo tacimu. Levu na nona connection. O keimami na itubutubu, o keimami se waraka tiko na matanitu. Me vakauta mai na neimami $200 na back to school vei ira na gone. Tacimu? O taciqu, io, o Demesi, io, na isevu ni parents e Viti me receive-taka nona $200. Au via tarogi koya tiko, io, se gauna, ilavo mai vei? Se gaunisala cava e muria? Io. Se kena ikarua, io, na ilavo mai vei? Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na itubutubu dau ni veisusu ena kena waraki tiko na 200 na dola. Ke se bera mada ga ya, e tiko so na sede e voli rawa tu na yaya ni vuli. Qai gole mai na ilavo ya, qai veisosomitaki tu ga ena vuku ni noda bula ni vuvale ena veisiga. Io, io, ko na ka gona qo rau tukuna vei tinadratou na gone. Io. Au tukuna vei koya, raica. O yau qo veisaumi tiko macawa rua. Io. Vakacava so na sede lalai ke tiko dua na spare $50 se $100 tiko vei iko. Io. Volia rawa mai so na nodrau ivola ni vuli na gone. Qai mai na $100, na 200 na dola ni matanitu. Io. Qai mai veimusuki ga kina. Io. De qai reject tale ga na nomuni application, e? Kena qo koya. Ke da waraka ga na matanitu na qai kauta mai na dua 200 na dola, da masu tiko qo, da vakabauta tiko. Emeni. Vinaka vakalevu sara mataqali, vakanuinui vinaka tu yani ena veivuvale taucoko sara ena kena vakamarautaki tale tu e dua tale na yabaki vakavuli. Ei, vakacava na luvu na noa? Au sa qai raica so na tamata vakadobula tiko vei keitou mai Nausori. O, tailevu qori. Au sa kaci vei kemuni na news. Io. Ni sa tekivu vakilai ni sa luvu na taoni mai Nausori. Sa yaco sara ga na duruduru ni yava qo na cere ni wai. Oti au raica sara dua na video e vakauta mai dua na luvequ mai Nausori. Dou, e luvu tu o Nausori. Io. E va ga i siga Vakarauwai tu mai Nausori, veiqaiyaki na tamata. Au vaqo sa yawa ga o keitou na tolu na yasana. Tailevu, Rewa kei Naitasiri. Right. Uca i colo tamata i ra. Tamata i ra. Vaka iratou mai Sigatoka, tamani luvu levu mai Sigatoka, na noa na loma ni taoni mai. Ra luvu sara ga so na motoka. E tukuna tiko dua na marama ni Nadroga ya. Dou, na levu ni wai keimami vakila tiko qo i Sigatoka, na taubi ni uca, vata kei na ualuvu keitou qo i Sigatoka. Io. Ia mai Lautoka, e katakata vinaka tu na siga. Vaqo, qori na revurevu ni climate change. E dina sara, draki veisau, e? Draki veisau, eda donumaka tiko na gauna qo, so na vanua e tau na uca, right, so na vanua e cila tu na siga, so na vanua e ualuvu, so na vanua e mamaca. Io. Na kaukauwa ni draki veisau, io, eda donumaka tiko ena gauna qo, io, sa na va tiko ya na ivakarau ni bula ena veisiga. Tau na uca dou qai na mai, sa vaka iratou mai Vinuqa ya, na koro Viatu. Ni sa carubi tiko na ratou na vuli nasi. Vuli nasi, vuli nasi, carubi tiko na vuli nasi, na gunu yaqona na veibogi, eratou na gone mai, eratou qo, eratou na gone mai Vinuqa. Eratou na gone mai Vinuqa. Soqoni tiko vana, soqoni tiko vana vale vakoro. Mataqali draki sara ga vaqo, luvu na. Otioti ni bogi ya, sa kila, ra sa saga tiko na cauravou ni Vinuqa, me ra saga tiko vei ira na nasi, sa kila, qo otioti ni bogi, sa na sega ni dua na cauravou gole mai. Baleta ni sa bi sara ga na uca, luvu kece na yasayasa kece va Vinuqa ya kece. Sa cauravou ga ni Vinuqa tu i vale vakoro. Io, tu loma ni vale vakoro ya, ka kece tu loma. Io. Na vale sili, na vale ni vakacegu, sega tale ni curu i tuba. Sa qoroki tu ya vakadua. A kila ira rawa qo. Ratou qoroki tu vaya, rai vaqo ni sa bogi levu na vanua. Ratou lewe vica, dua na kama ni kava balavu. Gumboot. Oi. Kava balavu. Gumboot, kava balavu, ratou vakaruru tu mai kina. I vakaruru tu mai kina. Bu, tau na kava na. Rai mai o qase mai cake, a qai rai. Tau, ko na gone, me vugona. E tau na uca dou qai na mai. Sega ni bera mo na vugona i tuba. E lewa momo. E dua sara na tiki ni kava taucoko. Dua na tiki ni kava qo, ratou mai Naitutu qo, i Vinuqa i cake tale. O ratou mai Naitutu. O ratou mai Naitutu. O ratou qai kidacala na qase loma ni vale vakoro, sa tau na tiki ni, a tau na tiki ni kava mata ni vale vakoro. Gumboot. Sa ratou, iratou mai. Iratou mai. E, ko na gone. E. Tau, e tau na uca dou qai na mai. Sega ni bera koto ni liu. E lewa momo cega nona kote. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Donu vinaka. Au na vakabula tu mada ena yakavi nikua dua na kere veinanumi qo. Merry Christmas. Right. Naita Michael Radua. Isa. O Kuki Batirerega qo. Mai, mai, mai. Keirau na sega vakadua ni dau calata kei Naita Bola. Io. Na turaga ni Bau. Ena veiyakavi kece sara me keirau dau sema tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Keirau vakarorogo sara tu yani qo na siti levu o Osaka mai Japani. Alright. Konnichiwa. Konnichiwa. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei iratou na sema sara tu mai qori mai Burotu mai Taveuni. Na vakabula tale tu ga yani vei iratou na ilawalawa ratou sema toka mai kina qo vei tavale Wane, vata tale kina vei tukana Lidia, na vakabula tu yani vei Luisa, vata tale kina vei Tata Ben. Kalougata tiko na vuku ni veitokani ena siga vinaka nikua. Sa vakadeitaki na nomudrau gole lesi sara vata kei tacimu, se boi tiko ko e vuci tiko na. Siga ni mataka i taciqu, iko dodonu mo na qarauna vakavinaka sara na mate ni turaga e tiko qori vei iko. Io, io. Na cava na kena iwali ni sa dau lutu? Donu, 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 donu. Ni sa lutu na ituki ni tabilu. Io, sa lutu na ituki ni tabilu me laudre. Me drodro, Mike. Vei kemuni na kila tu na iwali ni keimami mate na turaga, ni dau lutu. Na cava na kena iwali. Right. Me caka baleta o taciqu e leqa sara tiko vakalevu qo ni mataka. Keirau na gole sobu tiko ena yasayasa vaka-Ra. Io. Ena kena laki volitaki na ivola ni vula. Era sa kaci tiko mai na wekada mai na yasayasa vaka-Ra. Drau kua ni lasutaki ira tiko. Mada sa oti drau tukuna. Yabaki vou tale qo, sa vakarau tekivu tale na vuli. Io. Na gauna cava ena qai yacovi keimami mai kina na ivola ni vula ni Viti FM 2025. E totoka vakaoti na ivola ni vula ni Viti FM na yabaki qo. Dina sara, Mike. Ni volai kina vakamatata na 12 na vula ena loma ni dua na yabaki. Qori. Ka toqai tale ga kina vakamatata na holidays kece. Right. Ena loma ni yabaki qo. Ka toqai tale ga kina vakamatata na tikinisiga ni kena tekivu na vuli. Ni matai ni wasewase ni vuli. Right. Karua ni wasewase kei na ikatolu ni wasewase ni vuli. Na gaunisala kece sara. Iko rawa ni veitaratara mai kina vei keitou ena Viti FM. Right. Me baleta nomu kaci ni siga sucu, nomu tukutuku vakatolotaki, kena sere, se na gaunisala cava ga iko gadreva mo veitaratara mai kina ena Viti FM. Qai kena usutu. Io. Iko na dau vinakata so na gauna mo dau veisotaritaka vata na mata. Io. Vata kei na domo. Rorogo, e? E, na rorogo. Na rorogo iko raica tiko, isa. Dua na dau kakaburaki rogorogo vinaka qo, Mikaele Qalobula. E turaga beka vakacava o koya? Io. Iko na raica ga vaqo na ivola ni vula ni Viti FM, iko na raica na kena itaba. O koya e dua na turaga somiji lailai. Demesi. O na raica. Ni ko dau veisotaritaka vata na domo. Io. Vata kei na itaba. Right. Sa na qai taucoko. Oi, o koya gona qo. Oi, sa rauta me turaga domo rogorogo vinaka. Sa totoka na kena irairai, rairai cauravou tu ga. Ia ni cauravou ga. E, vaka tiko ya, na kedratou itaba kece. Io. Na dau veiqaravi ena Viti FM, era kabi kece tu ena ivola ni vula oqori e cake. Ena volitaki tiko yani vei kemuni mai na yasayasa vaka-Ra ni mataka. Tauya 2 wale ga na dola. Right. Na opportunity qo keitou sa na gole yani na West qo. Ke sega ni macala, dua tale na gauna keitou na gole yani kina. Dina sara. Volitaki na ivola ni vula, o kila sa na iotioti ni gauna ni neitou na wavoki yani ena yasayasa vaka-Ra. Io. Ena kena kau yani vei kemuni na ivola ni vula ni Viti FM. Au vata kei taciqu o Demesi. Me koto tiko iko dua na nomu waiwai. Me waiwai ni cava? Sega, baleta kevaka sa na lesu mai valenibula sa na via set mai. De na mani yacoyaco drau gole, drau na gole tiko. Qai yacovi koya tale na mate. Iko mo na saga mo na vakasuka. Vakasuka. Me lumudrodro taciqu. Io, lumudrodro, mo na vakasuka. Kevaka sa na mani yacovi koya tale na mate ni turaga. Io, vakanuinui tiko vei James, kevaka me sa na set sa drau na gole vata. Io, ena sega ni leqa na neitou qai ni siga ni mataka, baleta keitou gole vata tiko kei Ronald J. O, koya ga dau lagasere? Io, koya ga dau lagasere. Right, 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 right. Ko na turaga qo ni dau lagasere, qai dau viritaka na maiki. Io, io, io. Viritaka na maiki, toro vaqo, ciqo tale, viritaka mai ruku ni saga ni ra, ciqo tale. Io, io, io. Io, au sa raica tiko vei koya, au sa tukuna tiko vei koya na mate tiko vei taciqu. Io. Kaya o koya, Maikeli, io, don't worry. Don't worry, myself I can touch it. Oi! Io, na ka ga me caka. Io. Me kau e dua na tavaya soybean oil. Io. Me na rawa ni na lai veimasi kina vua o Ronald J. Taciqu, vakaukauwa, kauti iko mada i valenibula, me lai dua mada vei iko na. Ni koya gona, kauti koya, ena ratou tukuna na raica, daru lako qo sobu i valelevu. Mo daru lako i valenibula, tiko lai drop tiko sara i vale, sega. Tukuna sega, mo lako mada ga i vale. Na gauna ga gole mai kina na nodratou na keirau sa mai yabeni koya, karua ga ni sega ni dua na ka e tu vua. Taubale vinaka sara tu ga yani, a caka e matai ni vale, tukuna o koya, mo sa lesu tale mai. Keitou na tekivu volitaki ivola ni vula ni mataka mai Sigatoka. Oi! Ni mataka mai Sigatoka, mai na 10 ena mataka lailai ki na 12 ena sigalevu. Right, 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 right. Ena matai ni sitoa nei Rups Big Bear mai Sigatoka. Dina sara. Ni coki ga na icoco ni veiqaravi mai Sigatoka, keirau sa na gole sara vakadodonu ki na siti ni suka mai, siti ni suka mai Lautoka. Right. Mai Lautoka, mai na kena gauna oqo. Matai ni sitoa nei Rups Big Bear mai Lautoka. Right. Mai na, sega ni mataka tiko ga oqo. Oi! Mai sigalevu ni mataka, mai na 1 ki na 3 na kaloko. Sa dina. 1 ki na 3 na kaloko, ena sitoa nei Rups Big Bear mai Lautoka. Oti ya keirau sa na qai dua na cegu lekaleka. Io. Na mataka ni Siga Vakarauwai. Io. Keirau na tiko tale kina ena matai ni sitoa nei Rups Big Bear mai Nadi. Oh. Ya mai na 10 ena mataka ki na 3 na kaloko se 5 beka na kaloko. Ena yakavi ni Siga Vakarauwai ni bera ni teki lesu tale mai ni qaiqai. Vakarauwai ga drau lesu mai? Ia, na Vakarauwai keitou sa na lesu tale mai kina. Na nomudou Siga Tabu? Sega, sa mai veisautaki tale dua na ituvatuva ya. Keirau sa na lesu ga mai na Siga Vakarauwai. Ni golegole lesu tale mai ena koro turaga levu e Suva. So, ki vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, na veivanua au sa tukuna ya. Right. Mo vakatotolotaki iko kina, mo volia kina dua nomu ivola ni vula ni Viti FM. Right. Kena isau e 2 wale ga na dola. Ni o sa na berata, o sa na calata. Sega ni macala na gauna cava keitou na lesuvi yasayasa vaka-Ra tale yani kina. Dina sara. Kau yani na ivola ni vula ni Viti FM. Na veitokoni vinaka tiko ga na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena Viti FM 92.2 FM, qo na ka Waisale Beci, mai Vatoa, mai Lau, security tiko ena Extra Supermarket, mai Laucala. Koya vaqara tiko dua na watina na marama ni Rewa qori. Malo vakalevu tau, sa mai tukuni tiko vei au ni o vaqara tiko dua na marama me watimu. E sega tale ni dua vei keimami qo na rawa ni vaqara e dua na yalewa me watimu. O iko sara ga vakai iko mo na cakava na cakacaka qori. Tukuna o koya me daru vaqara o kedaru. Ke baleta kevaka o na solia vei keirau na job number qori me keirau na cakava, keirau na kauta mai vei iko e dua na tagane. Ei, tau, vinaka vakalevu sara, sema mai tukuna o koya sa loloma sara tale vakalevu vei ira kece na marama ni Rewa, vakabibi vei naita Alisi. Koya dau loloma tiko ga mai vei naita Alisi. Marama ni Rewa, tukuna o naita Alisi, a dau loloma sara tu mai vei iko na turaga ni Vatoa qo. Mai Lau o nomu tau. Waisale Beci. Waisale Beci. O na loloma tiko mai vei Alisi qo tau. O ni vinaka tale na nomuni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka tale ga na luve i Viti ni sema tu mai na live stream, na vakabula tale vei tavale Akuila. Mai Perth, mo ni vinaka tale yani ena vuku ni veiqaravi. Tavale qo, e tu mai Australia, e cakacaka na ruku ni NEC, e saumi ira tu mai na, o so na tavale na wekana. Io. Era tea tu na nona dalo. Na nona gole mai o koya na siga ni 10 na yabaki sa oti, mai cavu dalo. Cacavu mai dua na loga ni dalo ya, makete na Ausuli. Oi, o nanuma de cavu na dalo ya, lai maketaki tale Australia. Maketaki tale Australia me warai ni vodo. Sega, au vakasamataka dua na tuvatuva vaya, e? Tu mai valagi. Qo turaga ni na tuvatuva tu mai Tailevu, i Nalidi kea, Wainibuka. So ratou na, so na wekana, ratou na boys, na yaca, ratou na luvena na Tailevu. Me ra qarava tu na nona farm. Nona toso ga mai na siga ni 10 ya, tacavu dua na loga ni dalo levu. Io, ya, vei kemuni na gone o ni gole tiko laki cakacaka i Australia, laki cakacaka i Niusiladi, se vei ga na vanua i tai. Me tiko na ituvatuva. Io. Mo dau tukuna ga dua na turaga ni gau. Mo lako ena inaki, lesu tale mai ena inaki. Me davo tiko e dua na plan. Kevaka o vakawati, drau na veitalanoa vakaveiwatini, watiqu. Au sa na gole qo me baleta na kena tara e dua na noda touvale. Keitou sa tu ga qo vata kei momo, vata kei nei. Au sa vinakata me sa dua ga na noda touvale ga o kedatou vakai kedatou. Au sa na gole qo, au sa na laki cakacakataka mai na ilavo me tara kina na noda touvale. Drau tiko sara va na plan ya. Sa cakacaka o tata mai valagi, vakauta mai na sede. Dua tale na ka bibi, o koya e receive-taka na sede yani se dogo. Me marama se turaga dina tiko. Io, baleta na sede, tukuna dua na, ena inaki, kena tara na vale. Dua tukuna dua na qase ni Bua, na sede qo na ilavo na dena ko Setani. Baleta ni dena iko na via kania tiko ga. Na dei Setani. Me, ina, sa laurai tiko qo, e so na marama era vakatawa vale tiko yani Viti, cakacaka tiko o ta mai tai. Ni taura ga vaqo na ilavo. Laurai sara ni lai sauta tiko va na kava ba. Kava ba. DMC. Nanuma tiko na DMC, nanuma tiko na kava ba o qai vati qori. Na ilavo qori me baleta na kena tara nomudou vale. Right. Me vata kei koya na marama mai Tailevu. Right, marama ni Lau. Marama ni Lau. Io, vakawati Bua, rau tiko mai na Vunisole, na koro ni vasu ni Le. Tara na vale, sa oti na vale, sa vale sili, vale vo, gone qo sa dua na tamani vale kaulevu. Ya na tuvatuva ya. A raica? Oti ya next step sara, dua na tuvatuva ka tarava, kena vakaiyayataki. Vakaiyayataki. Me drau tiko ga vaka na ituvatuva se na plan, drau a bucina vata yani Viti, ni bera ni qai gole o koya i tai. Ia me kakua ni vakasobusobutaki na ilavo, vaka ga ko tukuna ya o Mika. Na ilavo, na dei Setani. Ko na nona gole mai na raica tiko ga vaqo, na vuki via kania tiko. Via kania tiko ga. Na gole mai na yabaki sa oti o Leone, dua na noqu veiqaravi tiko mai vei Koti Korovou. Rau turi kena, o koya me vakaiyayataki na nodra loma ni vale. E rua tiko na ka, e? E dua na vuku, vata kei na dua na yalomatua. Right. Iko rawa ni turaga marama vuku. O, vuku sara ga na kena ivakatagedegede cake. Right. Kevaka e yali vei iko na yalomatua. Dina sara. Ena sega sara tu ga ni wili na vuku ya. Kevaka sa tiko vei iko na vuku, qai o yalomatua. Io. Dua na gone mai Nitawasa sa gole i Niusiladi. Matai sara ga ni nona gole. Nona gole a lesu mai sa vavarau tara toka ratou na family me tava ka tu ni sa kele mai Nadi. Kele mai Nadi, ratou vavarau tara ratou ya qai sini gole mai na moce mai Nadi o koya. O ratou na weka tale ga ra tiko mai Nadi. Nona moce mai Nadi ya. Na ilavo kece ko tu mai Niusiladi ya, oti vakadua. Dou, o cei varatou? Na gauna na cava soti ra vakayagataka na nona, ni sa ra. Ya gauna na sega na yalomatua ko tukuni tiko. Volia tu mai o koya dua na qita. Dua na qita. Oti ya sa qai ratou ko sauma mai o ratou dua na motoka gas mai Nadi. Me kauti koya mai. Ratou tiko ga na vuvale, ratou kauti koya na vuvale mai Nadi. Nodratou kauti koya mai ya, a cabe mai na koro. Warai me saumi rau. Me kerea tale o koya na koro na saumi motoka. Me saumi kina na motoka, koya lako tu mai na. O ira na wawa tu ya me ra waraka tu na duty free na ka ya. Park na duty free sa oti mai Nadi. Isa. Sega ni saumi rawa na motoka ya. Na motoka ya na kena lesu ya qai lai maca koso tu na gaunisala ya. Maca koso na ka, qiri tale mai o ratou na koro, koya na qita voli mai ya. Ponataka tale o koya vua na dua na turaga vakasitoa tu i kea. Me qai saumi kina na gas me qai lesu tale i Nadi. O. Isa, sa dina ga na sere ni sereserevi, na itasereserevi. Gauna ni vutuniyau, wekaqu era kilakilai au. Io, niu liga lala mai. Na gauna niu liga lala. Io. E segasega bau sara ga na wekaqu. Dina sara. Vei keda na tu e Viti, vei keda na veiwekani, ni sa qai mai dua na gone, sa qai mai valagi. O koya three million e nona qai tiko mai qori, me sa da lai sikovi koya ga veibogi. Qori. Da lai gunu yaqona. Dina sara. Koya tale ga vinakata me bula, right, vinakata tale ga me bula na nona vuvale. Au talanoataka o dua na italanoa, e? Mai. Qo mai Lau. Ratou lesu ga mai vica na veitavaleni qo, ratou lesu mai na were taveko dua na sigalevu. Ratou lako ga mai dua na loma ni vale, ratou mai wawa vakasigalevu tu, ratou dadavo tu. Io. Oti ga ratou davo tu vakatani cake. Vakalailai ga dua vata ga na gauna ratou davo vakatubu i cau, ratou veiraici sara tu vaqo i loma. Piu. Veiraici tu ga i loma. Sa ia sara mai o koya vaka ko qase tiko vei ratou. Ratou, tavale. Vavei? Me datou tu mada ga vaqo i loma ni vale qo. Io. Qai datou kidacala sa lutu mai ke 100 na milioni na dola. Io. Io, na cava na vala kina tavale? Me datou na wase. Io. Ena tarau ni dua ena nona duadua. Me datou na wase. Me datou na wase na 100 na milioni. Ia, sa na qai wase vakacava tavale? Kau sa na wasea. Ia sa ro tavalena. Io. 500 na dola. Io. Nomu tavale, 500. Io. Okay. Tavale. Ko iko ni ko gone. Io. Ko gone dua iko nomu iko 100 na dola. Wow. 100 na dola nomu. Ko yau, sa na via noqu e 10,000 na dola. Matai ni wasewase. Io. 500 na dola nomu tavale. Io. 100 na dola nomu iko tavale. Io. Ko yau sa na noqu e 10,000 na dola. O sa donu vinaka, sa donu vinaka. Io. Oti ya ratou veitalanoa, veitalanoa, veitalanoa. Tavale. Drau sa vakarau? Io. Sa vakarau, ia e karua ni wasewase ni lavo me wase yani. Io. Ia, wase mai. Tavale, ko iko sa na nomu e 200 na dola. Io. Ia, ko iko tavale ni 100 i mada na nomu, e? Ia. Ko iko sa na veve toso cake vakalailai sa na nomu e 400 na dola. O, vinaka tavale. Ia, ko iko, kau sa na toso cake qo wiliwili. Ia. Kau sa na noqu e 50,000. Oti ya sa ikatolu ni wasewase se baci rau rai tale tiko o tavalena. Se rau na nodrau iwokawaka e tiko mai ra. Na nona ga o ko wasewase tiko e tiko i cake. Votavota tiko tu i ra. Ia. Ia ga e na rau vei tavale. Tavale. Ia. Ia. Ko wasea tiko vakadua na silini. Ia. Ko wasea tiko vakadua na silini. De na qai lakolako sara qo keirau lokota kina vale. Ia. Ko na lolou vacu. Ko na lolou vacu loma qo. Wasea tiko vakadua na silini. Vaka ga mai qo o tavaledrau ko wasea. Ia. We, tavale. Ia. Kaya ilavo dai. E tama ilavo dina. E tama ilavo dina. Kaya ilavo dai. Kaya ga mo rau. Ia. Ilavo dina se ilavo dai. Wasea tiko vakadua na, de o ko na qai lolou vacu ilavo qo. Turaga kei na marama, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu. Ilavo gona, na dena ko Setani. Ko gona ga ni lavo ya, na ilavo na dei Setani. Io. O na vuki raica tiko, o na via kania. Right. Sa lai wase mada ga na ilavo lasulasu. Io. Se tukuna tiko o tavalena, ilavo dina, se ilavo dai. O na lolou vacu. Wase vakadua, de ko na qai lolou vacu ilavo qo. Sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, na 9 ni siga ni vula o January. Donu vinaka. Na vakalevu sa vakanuinui vinaka tiko ena Dredre Ga Mo Cegu ni siga ni mataka, na qaravi tiko ni kina o Mika. Right. Keirau sa na gole sobu tiko kei taciqu Demesi ni mataka. Ena kena volitaki na ivola ni vula ni Viti FM. Vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, tauya 2 wale ga na dola. Qo nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.